Саумһығыҙ, эфирда яңлыктар хеҙмәте, студияла Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Рәсәй президенты грантына тәҡдим ителгән эштәргә тәүге йомғаҡтар яһалды. Был конкурста Башҡортостан Республикаһы әүҙем ҡатнашты һәм 57 проект еңеп сыҡты. Еңеүселәр араһында Сибай ҡалаһы ла бар. Дәүләт ярҙамына лайыҡ булыусы яҡташтарыбыҙ тураһында беҙҙең ижади төркөм әҙерләгән яҙмала. Бер нисә йыл рәттән үткәрелеп килгән бындай ҙур күләмле конкурста төрлө йүнәлештәр ҡаралған. Уның төп маҡсаты әһәмиәтле башланғыстарға матди яҡтан булышлыҡ итеү. Ҡалабыҙҙан еңеүсе булған тәүге проект «Сикләнмәгән донъя» тип атала һәм ул Ҡурай балалар баҡсаһы эшмәкәрлегенә таянып булдырыла. Был программа буйынса эшләүселәр сәләмәтлеге сикле балаларға кесе йәштән үк ярҙам итә башлауҙы күҙ уңында тота. Проект өсөн дәүләттән 486 мең һум аҡса бүленгән һәм әлеге мәлдә Ҡурай балалар баҡсаһында уны бойомға ашыра башлағандар. Оло конкурста еңеүсе булған икенсе эш Ирәндек лицейында инклюзив театр студияһын булдырыуға бәйле. Ҡаланың инвалидтар йәмғиәте менән берлектә тәҡдим ителгән был эш туған телде һаҡлауға һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән. Проект өсөн бүленгән 397 мең һум сәхнә кейемдәре һәм техника алыуға ҡулланыласаҡ. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының башҡарма комитеты тарафынан 1 март республикала башҡорт ғаиләһе көнө итеп билдәләнә. Ҡалабыҙҙа балаларында милли рух тәрбиәләгән, әҙәп-әхлаҡты өҫтөн ҡуйған татыу ғаиләләр бихисап. Беҙҙең ижади төркөм ҡалалағы ошо ҡанундарға хас ысын башҡорт ғаиләһе менән яҡындан танышты. Ҡалалаштарыбыҙ араһында маҡтауға лайыҡ һәм башҡаларға өлгө булғандан ғаиләләребеҙ байтаҡ. Быға асыҡ миҫал булып Фәннүрә һәм Илдус Азаматовтарҙың ғаиләһе тора. 3 балаға ғүмер биргән был матур ғаилә пары 12 йыл бергә тиң-тигеҙ тормош көтә. Илдус Азаматов ҡаланың эске эштәр бүлегенең өлкән лейтенанты вазифаһын, ә Фәннүрә Сибай ҡалаһының мөмкинселектәре сикләнгән ғәрип балалар дистанцион белем биреү үҙәгендә уҡытыусы психолог булып эшләй. Фәннүрә тап килгән, уңған. Минең өсөн Фәннүрәнән дә яҡшы ҡатын юҡтыр тип донъяла уйлайым инде. Бөтөн яҡтан да уңған. Эш тиһәң эш, балаларҙы тиһәң балаларҙы ҡарай. Бөтөн яҡтан да минус яғын бер ҙә күрмәйем. Азаматовтар балаларын тел һөйәр итеп тәрбиәләүгә ҙур иғтибар бүлә. Өлкән ҡыҙҙары Алтынай Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейының 5-нче синыфында белем ала. Һәр яҡтан өлгөр һәм тырышҡыҙ, тик бишле билдәләренә генә өлгәшә. Кескәй Нургиз Ҡурай балалар баҡсаһының йондоҙсығы. Ҡаланың балалар баҡсалары араһында театр йылына ҡарата уҙғарылған сарала Кескәй Нургиз иң сағыу актер номинацияһына лайыҡ булды. 2019 йыл Азаматовтар ғаиләһе өсөн үтә лә ҡыуаныслы. Башҡортостанда Мостай Кәримдең «Беҙҙең өйҙө йәме» повесы буйынса төшөрөлгән хәрби драма фильмында билдәле режиссер Александр Галибин һары малай ролен башҡарыу өсөн тап Айгиз Азаматовты һайлай. Александр Галибин килеп үҙе һайлап алды инде, анда 4 малай ине, шул һары малай ролена һәм шул һәр береһен ҡысҡыртып ҡараны. Анда атай ҡотҡарығыҙ тип ҡысҡырта. Беҙ аптырап ҡалдыҡ инде. Беҙҙе индермәй, ул бер бүлмәгә индерә лә ҡысҡыртып. Улым һәйбәт ҡысҡырғандыр инде, Аллаға шөкөр, кинола күрергә насип булды. Gut, sehr lecker. Am. Kinder, komm hier. Кача, хорошо. Жрет, да еще улыбается. Йылмайған булалар. Будет тебе хорошо, фашист. Nein, ich bin kein Faschist, nein. Ребята, бей гадов. За моего отца. Смерть фашистам. За папу. Балалар ата-олаталарының ҡаҙаныштарын һаҡлап ҡалыусы ғына түгел, ә үҫтереүсе лә булырға тейештәр, ти Фәнүрә менән Илдус Азаматовтар ғаиләһе. Башҡорт йолалары нигеҙендә тәрбиә алып, оло тормошҡа сығасаҡ кескәй Азаматовтар ҙа һис шикһеҙ телебеҙҙе, тарихыбыҙҙы һаҡлар киләсәк булыр. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Халыҡ мәҙәниәте һәм ялы үҙәгендә хеҙмәт коллективтарының ижади конкурсы үтте. Үҙешмәкәр халыҡ ижадын үҫтереү, һәләтле башҡарыусыларҙы һәм коллективтарҙы асыҡлау, уларҙы дәртләндереү маҡсатында ойошторолған сарала баһалама комиссияһы 4 тиҫтәнән ашыу сығышты ҡараны.
Конкурста ҡалалағы барлык үҙешмәкәрҙәр ҡатнаша. Улар араһында хеҙмәт коллективтары, ижади түңәрәктәр, ҡыҙыҡһыныу буйынса берләшмәләр һәм клубтар, ҡул оҫталары бар. Ижадты үҙ итеүселәр быйыл да был сараға дәррәү ҡушылды. Быйылғы йылда беҙ 40-ка яҡын заявка ҡабул иттек. Әле 27 февраль көнде кисә була инде 20 коллективты ҡарап сыҡты. Бик ҡыуандыра, коллективтар әүҙем ҡатнашалар, хатта директорҙар да сәхнәгә сығып, төрлө инструменттарда уйнап, үҙҙәренең һәләттәрен күрһәтә. Сәхнәгә тәҡдим ителгән сығыштар йылдан-йыл сифатлыраҡ була бара, тип билдәләй комиссия ағзалары. Был конкурста һәүәткәр артистар һәр яҡтан баһалана. Сәхнә оҫталығы, кейемдәр, күмәк сығыштар һәм башҡа шундай талаптар ҡуйылған. Ҡала кимәлендә үткәрелгән быйылғы конкурс Бөйөк Еңеүҙең 75 һәм Сибай ҡалаһының 65 йыллыҡ юбилейҙарына бағышлана. Сарала ҡатнашыусылар ошо йүнәлештәрҙе һайлап, төрлө жанрда сығыш яһаны. Ансамбльдә сығыш яһаны бейеүселәр дә күп булды һәм инструменталь номерҙар да күп булды. Ҡыуандыра, төрлө жанрҙа күҙең онда тотоп, төрлө жанрда номерҙар алып килгәндәр. Бер йүнәлештә генә түгел һәм минең уйлауымса инде бындай конкурстар коллективтарҙы берләштерә. Улар берҙәм ошо конкурсҡа әҙерләнеләр һәм дәртләнеп ҡатнашып ҡайталар. Үҙешмәкәрҙәр сығышын һайлап алыу туры халыҡ мәҙәниәте һәм ялы үҙәгендә 2 көн барды. Иң сағыу төркөмдәр Арслан Мүбәрәков исемендәге Башҡорт драма театры сәхнәһендә гала-концертта һәм ҡалабыҙ юбилейын билдәләгән тамашаларҙа сығыш яһаясаҡ. Гөлсәрия Әбилева, Нияз Мирхәйҙәров, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Башҡортостанда ишле ғаиләләрҙең дәүләттән ер участкаһы урынына аҡса алыу мөмкинлеге бар. Дәүләт йыйылышы депутаттары ҡабул иткән законға ярашлы, күп балалы ғаиләләр ер урынына 250 000 һум аҡса алырға мөмкин. Бушлай ер участкаһы алыу өсөн сиратта торған 3 һәм унан күберәк бәлиғ булмаған балалы ғаиләләрҙән, шулай уҡ инвалид бала тәрбиәләгән граждандарҙың ошондай һайлау хоҡуғы бар. Башҡортостан башлығы Рәди Хәбиров указы менән студенттар өсөн Рауил Бикбаев исемендәге 2-нче стипендия булдырылды. Аҡсалата бүләк республиканың юғары уҡыу йорттарында белем алыусы һәм туған телдәрҙе үҫтереү, уны һаҡлау менән шөғөлләнгән йәштәргә тапшырыла. Стипендия күләме 1200 һум, әммә уға төбәк коэффициенты ла өҫтәлә. Башҡортостан Салауат Юлаев һәйкәленең авторы Сөсләнбәк Тавасиевтың хәтерен мәңгеләштерә. Башҡортостан Республикаһы башлығы указына ярашлы был йүнәлештә архитектор исемендәге Башҡортостан Республика хөкүмәте стипендияһы булдырыласаҡ. Бынан тыш, Сөсләнбәк Тавасиев ижадына бағышланған төбәк-ара ғилми-ғәмәли конференция уҙғарыу, документаль фильм төшөрөү һәм күргәҙмәләр ойоштороу ҡаралған. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла Лилия Әҙелбаева эшләне. Киләһе осрашҡанға тиклем һау, сәләмәт булығыҙ.